todas las personas presentes, especial a vosotros, los contrayentes. Y bueno, os comento, básicamente mi obligación como juez de paz de la localidad consiste en comentar la legislación aplicable al matrimonio. Pues, ¿consentís en este acto contraer matrimonio libre voluntariamente sin estar coaccionado? Bueno, solo preguntar si alguien de los que está aquí presente tiene un motivo legítimo para por esa opinión. Tiene que llamar al contrario, ¿no? Super happy that I found in my life that you right now are my husband, my boyfriend, my best friend, and everything that you can be. I'm gonna try make you the happiest person in the whole world, and you gonna stay there. I'm super happy with you, and thank you for making me live for this. Artículo 66. Los cónyuges son iguales. No. ¿Qué quieres una cosa? Perdón. Sí.
que como la madre no puede estar aquí. Oi, Gui. Hoje já é seu grande dia, né? É o primeiro acontecimento especial na sua vida que eu não vou estar presente. Mas eu não vou estar presente fisicamente. Porque de coração e pensamento eu tô aí. Eu queria gravar pra você, mas não consigo, eu choro. Eu te amo, Deus abençoe você muito mais. Muito, muito. Tô contando as horas pra te ver. Eu te amo, parabéns, felicidade. Por la autoridad que me ha sido otorgada y de acuerdo con el artículo 58 del Código Civil, os declaro unido en matrimonio, podéis besaros. ¡Bien! ¿Qué pasará ahora?